The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin chibai. Thlaphal ni 14, 2020. The Hmar Times chanchinthar tiemtu Melody Dikneinieng. A hmasan chanchin langsar zuolhai. The first Pu L Lienkhum Memorial Five Men Football Tournament Grand Finale cum Closing Ceremony hmang. Hmangaina ina fahra chenghai chu an poimaw thil ṭhenkhat Assam Rifles haiin an pek. Senior journalist Parag thina sukchieng dingin CID hai ruoi an nih. Meghalaya State-a CoMSO hai chun ILP an ngenna le inzawmin nuorna an nei nawk el thei thu an hril. US President dinga Trump la dit pawlhaiin lampui an hraw ding. Tuhin chanchin kimchang lemin. Muolvaiphei khawtlang huopa Tom Fans Club haiin Muolvaiphei khuo sattu Pu Lienkhum hrietzingna dinga Five Men Football Tournament an huoihawt chu Thlaphal ni 13 dar 3 khan Muolvaiphei Playground-a closing ceremony hmang niin final match hmunuom um tak el inkhel a nih. Hun hmangna hi Nunghak Christina Bungpui le Mister Lalruotnghak han an keiṭhuoi a, hun hawng ṭawngṭaina Pastor Ramenglienin a nei a, Mister E Ramngailien Lungṭau inthawk lawmlutna thucha ngaithlak a ni zoin, Pi Nuami Darngawnin Pu L Lienkhum a chanchin hrilna le to ṭawka sunna hun ser hmang a nih. Hi huna hin Chief Guest Pu Zaihnun, Guest of Honour Pu Laltlanchianga le Functional President Pu Lalrammawi Hmar, Proprietor KT Spring hai inthawkin thu ṭha tak tak ngaithlak a ni a. Thuhrilna an nei zoin chawimawina thuziek inhlan an ni a. Khuollienhai khawma organizer hai thilpek inhlanna an nei ve. Hi huna hin special invitees Muolvaiphei VA, Saikot VA, Muolvaiphei HWA, CDSA, KIMS Aqua hai khawma thuhrilna neiin thilpek inhlanna an nei tawl. Program hmang a ni sung hin hun kar laka Nunghak Lorinda Varte, Mister Jason T Pulamte, Nunghak Lalrinsangi le Nunghak Deborah Lalnunmung han mipui fekhawmhai hla mawi tak tak sakin an inawi a, mipui na a hlei hle. Final match-a hin Job Point FC le Pipong FC hai an inkhel a, an ball pet a mawiin mipui mit a hlei hle. Pipong FC chun an khingpui Job Point FC hai 3-0 a hnein Champion Cup an lo dawm ta a nih. Hi tournament-a ṭhang team 16 hai laia individual players a thiem filawr bik, Best Keeper Mister Joseph Lalmawizuol, Top Scorer Mister James Hangbiaklian le Best Player Mister Israel Lalrongbawl hai kuoma lawmman inhlan an ni bawk. Lawmthu hrilna Pu Ramlawmsanga in a nei zoin hun suktawp a nih. Aizawla Hmangaina In Grace Home-a cheng fahra le HIV invoihai chu 46 Assam Rifles haiin an poimaw thil thuomhnaw le fak dinghai an pek thu dawng a nih. Doctor Jacob L Pulamte, 2IC, CMO, 46 Assam Rifles in The Hmar Times palai a hril dan chun, nu le pa nei ta lo naupanghai le HIV invoi damnawhai hi an fak le dawn ding, ration le an thuom le par hak dinghai an pek a. 46 Assam Rifles hai chun an thupui Friends of the Hill People ti hre zingin Colonel Tripathi, Commandant le officer dang pahnihai chu Hmangaina Ina hin va fein naupang thla 3 inthawk kum 6-a upa ding le HIV invoihai chu an poimaw thilhai hi an va inhlan a nih. Hieng thil chite an thawna inthawka naupang hringnun nasa taka hung inthlak danglama hringnun ditum tak an hung nei tung pei an beisei thu 46 Assam Rifles hotuhai chun an hril bawk a nih. Assam Tinsukia District-a senior journalist pakhat a thina leiin state pumhuop hmun ṭhen ṭhena vawisun khan lungawi nawna inlangtir a nih. Senior journalist Parag Bhuyan hi a thawknahai chun mi that ngei niin an intum a, sum fak rukna le dan loa thil thawhai a lo thailang hlak leia miin a that ni dingin a sung le kuohai khawmin an ring a nih. Parag-a unaupa Jagadish Bhuyan chun a unaupa chanchin hi hrilin fak rukna thil le dan loa thil thawnahai report pek suktawp dinga anni lainatuhaia inthawk thurawnhai chen a lo dawng tak thu a hril a nih. Hieng chanchinbu miin thina a tuok dit naw state sunga nasa taka inlangtir a ni hnung hin Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal chun Parag-a thina hi CID hai suizui dinga thu pein Vivekananda Das, SSP le a rawihai chun Zirtawpni khan Parag a thina state Tinsukia an pan a. Additional DSP GP Singh chun hmalak dan ding hrilin Parag a thi dan sui suok dinga Technical Support Unit haiin beipui an thlak tak thu hrilin thudik indik tak sui suok a ni vat a beisei thu a hril a. Parag le a ruolhai baka Pratidin Time-a a thawkpuihai chun rorelna indik a hmu theina dingin sit-in protest neiin Congress ṭhuoitu Rahul Gandhi chun Assam, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh le BJP hratna state-a hai thuthar thederna tienga fak zawngna journalism chu that zing a ni thu a hril a. Assam Pradesh Congress Committee President Ripun Bora khawmin Parag hi a ina motor-a va thak a ni hnunga driver tlan si leiin thil indik lo a um ngei a nih tia ngaiin a thina hi sui chieng dingin a lo ngit ta bawk a. Rahul Gandhi chun BJP ṭhuoituhai fak rukna Parag hin a lo thai lang hlak leiin that a ni ngei a ring thu a lo hril ta bawk a nih. The Confederations of Meghalaya Social Organisation hai chun kum khat sung zet Inner Line Permit, ILP, the Meghalaya Resident Safety and Security Act le Citizenship Amendment Act chungthu sukfel dingin sawrkar an ngen ta chu vawisun ni chen iengkhawm sukfel a la ni nawna thua nurna neiin hma nasa takin an lak thar nawk el thei thu CoMSO hotuhai chun an hril. Dawthei takin kum khat zen zawn state sawrkar le sawrkar hlungpuihai zai an nghak thu le amiruokchu vawisun ni chen ILP thua sawrkarin thutlukna iengkhawm a la siem naw leiin an thu le hla lovin kawtthlera hai an lungawi naw zie an suklang a ṭul nawk ding thu CoMSO hotuhai chun an hril. Chun CoMSO chu sawrkar thupek annawleh special session koin Meghalaya Resident Safety and Security Act chu Meghalaya Governor kuoma thawn ṭha dingin Meghalaya sawrkar a ngen bawk. Citizenship Amendment Act khawm Meghalaya state sunga hmang an phal naw ding thu CoMSO hotuhai chun an hril lang sa bawk a nih. India sawrkar le Naga helpawlhai inremna lampui dapa inbiekna an nei mekna thu le inzawmin Manipur-a pawl dang danghai inhmupuia an ngaidanhai la khawm dingin Union Home Minister Pu Amit Shah chun tuta thla hin Manipur an zin el thei thu Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh chun liem ta Ningani khan a hril. Liem ta Ningania chanchinthar la khawmtuhai kuoma Chief Minister Pu N Biren Singh-in a hril dan chun North East Democratic Alliance Convenor Pu Himanta Biswa Sarma Manipur Assembly inthlang lailak le inzawma campaign-a a hung ṭum khan India sawrkar le Naga helpawl inbiekna thua Manipur ngaidan le ditdan hrilpui dingin ama le selkaltu pawl hotu Pu O Ibobi Singh chu New Delhi hmuna Pu Amit Shah-in an hmupui nuom thu Pu Himanta Biswa Sarma-in a hril thu Pu N Biren Singh chun a hril a. Amiruokchu Manipur Assembly inthlang lailak lei khan Manipur sawrkar a lo la buoi deu leiin Union Home Ministry le inhmu ding ti khawm chu a la puitling thei naw niin Pu N Biren Singh chun a hril. Manipur ram vawnghim tlat ning a ta, hi thu a hin Manipur mipui ngaidan inthlak danglam ngai naw ni tiin Pu N Biren Singh chun a hril lang sa bawk a nih. Cricketer hmingthang le Goodwill Ambassador of UNICEF ni bawk Pu Sachin Tendulkar chun Sachin Tendulkar Foundation hmingin Charitable Hospital pakhat Makunda Hospital, Karimganj, Assam chu damnaw inenna khawl a pek. Damnaw enna khawlhai Pediatric Intensive Care Unit le Neonatal Intensive Care a hmang ding a nih a. Naupang sungkuo harsa tak tak 2000 lai zetin an ṭangkaipui dinga beisei a nih. Pu Sachin Tendulkar hin Sachin Tendulkar Foundation fe thlengin Madhya Pradesh State-a tribal naupanghaiin fak ṭha an fak theina ding le lekha an inchuk theina dingin sum tam tak a lo pek ta hlak bawk a nih. Khawl ṭha tak tak an dawngna thua Doctor Vijay Anand Ismail, Pediatric Surgeon, Makunda Hospital chun Sachin Tendulkar Foundation chunga lawmthu a hril a. Hieng khawlhai hmangin mi rethei tam tak sum tlawmte chau sengin an enkawl thei ta ding a ni leiin a lawmna a zuol hle thu Doctor Ismail chun lawmthu a hril huna a hril lang sa bawk a nih. Le hun tawite sung chawl lo nei vak ei tih. In hmun ding nawrna le inzawma JCB le truck ruoi nuomhai ta dingin iengtik lai khawm ko thei zing kan nih. Tlang nawr chim amanih, hmun inruol nawnahai pilvura sukruolna sin thaw dinga ko thei zing kan ni a, a sun a zan ti um loin pil mamawhai kan pek thei zing. Pil chi hran hran kan pek thei a, in hmun vurna dinga duthusama ṭha pil kan pek suok zing. Pil tak tam dit hai khawm an dit ang kan pek thei a, lungbut tam dit pil hai khawm kan pek thei. Phaiphin le inchawi tawka inpawl pil hai khawm kan nei zing. JCB chau ruoi nuomhai ta ding khawma ruoi thei zing kan nih. Nuom hun huna ko thei kan ni bakah kan service hi a ṭhain mi nekin an rang a, mi nekin kan rate khawm a tlawm lem. A mi ko taphot an sir an la um naw nih. Contact number 8399946525 le 7896916735 a hai hin ieng ṭawng ṭawng khawma biek le ko nghal thei kan nih. Mi hang ko ve ro le. Indian Prime Minister Narendra Modi chun vawisun khan Rajasthan ramri laia ram vengtu sipaihai kuoma Diwali hang hmangin thil umzie hriet chieng hmasak hnunga hrilfie chau hlak ding ti thaw dan hi India chun a hmang hlak thu hrilin tu el khawma India theina hi fie an tum a ni chun rawng taka dawn letna pek a ni hlak tiin sipai pungkhawmhai lai a hang inhrosa. 2014-a Pu Modi-in Prime Minister Office a hluo chena inthawk kum tin Diwali hi ram venghimna sinthawtu sipaihai lai a hmang hlak a. Vawituk inhmatak khan Rajasthan State sung Jaisalmer ramri pana inthawk suokin Thar thlaler Longewala hmuna inkul India sipaihai chu inpawlpuina hang neiin an harsatna thuhai dam a hang ngaithlak a. Huoisen taka ram venghimtu a sipaihai leiin India chu a uong a nih ti thu a hang hril. Chief of Defence Staff Bipin Rawat, Army Chief MM Naravane le Border Security Force Director General Rakesh Athana haiin venghimtu pawlhai lai Diwali hmang tuma inthawk suok Prime Minister Modi hi an zui a. BSF sipai pawl hawn za le Army haiin Diwali lawmna hun ser an lo hmangpui a nih. Nikum Diwali khan Prime Minister hin Line of Control venga Jammu and Kashmir, Rajouri District-a um India sipaihai a hang kan a. 2018 khan Uttarakhand ramri laia India sipaihai zu sirin, 2017 khan Kashmir hmar tieng Gurez sector laia ram sipaihai lai hun a lo hmang ta bawk a nih. Ram pheka vawisun khan ursun taka Diwali hi lawm a ni laiin, Tulbawm ram Pakistan khawpui iemani zata cheng Hinduhaiin Diwali lawmna hun an lo hmang a. Pakistan Prime Minister Imran Khan chun hun hlimum tak hmang ngei dingin Twitter fethlengin a ram sunga Diwali hmangtuhai chu ditsakna thu an hlan a nih. United States-a khawm Diwali lawmnain New York khawpuia The Empire State Building chu serthlum rawnga sukvar a ni bawk a nih. US President Donald Trump thlawptuhai chun tuta Inrinni hin besan ṭha tak nei loa inthlang sukchingpen nia Trump-in a hril ṭhangpuinain lampui hrawna an nei ding. Thlaphal ni 3-a US presidential election neia um taka a khingpui Joe Biden-in tlingna dinga electoral vote 270 hmu ṭula 306 a hmu ta laiin thil felhlel a um nia intumin US President Donald Trump hin a hmun inken tumna lungril a la nei naw zing a. Tulbul ni 20, 2021 hnunga White House hluotu ding chu hunin hung hril a tih tiin ṭhang a la khaw zing. India rama news channel inlar tak pakhat NDTV-in a tarlang dan chun, Thlaphal ni 7-a Joe Biden hi tling lem dinga puong a ni hnung khan Trump a thlawptu tam rak lohai chun an dodal a. Tuta Inrinni hin Trump thlawp zawnga lungawi nawna Washington le khawpui danghaia suklang an tum ma hin Trump a ṭanrutu ṭhenkhat Oath Keepers le Proud Boys member hai buotsaituhaiin Million MAGA March ti hming an inbuk a hin ṭhang an ṭhang ding a nih. Hieng lai zing hin Washington le khawpui danghai left wing group ṭhenkhatin Trump a thlawp zawnga lampui hrawna hi lo dodal nawk sawng tumin hma an lak a nih. Edison Research-in Zirtawpnia a suklang dan chun, a hratna suknghet zuolin Joe Biden hin Georgia-a hratna chang zuiin electoral vote 306 a hmu ta a. 2016-a Donald Trump-in Hillary Clinton laka a hmu zat char a nih. Hienga US inthlanga hrat lem ding a hung ching peina thua Donald Trump hin ama thurawn petuhai le inbithlangin hlemtu nia a ngai le American mipuihai a biek pawl theina daltuhai inelpui dinga television channel amani social media company indin a lungril ta niin a advisor ṭhenkhat chun an hril. FIFA World Cup 2022 qualifying result: South America, Colombia 0, Uruguay 3, Chile 2, Peru 0, Brazil 1, Venezuela 0, Argentina 1, Paraguay 1, Africa, Nigeria 4, Sierra Leone 4, Nigeria 1, Ethiopia 0, Mali 1, Namibia 0, Morocco 4, Central African Republic 1, Tunisia 1, Tanzania 0, South Africa 2, Sao Tome and Principe 0. Thlatina sem hlak Premier Player of the Month, Manager of the Month le Goal of the Month chu thla liem ta Changer thlaa mi semna nei a nih a. Player of the Month-a hin Tottenham winger le Asian Players of the Year ni lai mek South Korean mi Heung-min Son inhlan a nih a. Manager of the Month-a hin Wolves manager Nuno Espirito Santo inhlan a nih a. Goal of the Month-a hin West Ham United player Lanzini inhlan a ni bawk. Footballer COVID-19 positive thar pahni hmusuok an nih a. Ireland midfielder Alan Browne le Liverpool forward Mohamed Salah hai an nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei lawr khawm le ei suklang thei hai chu an nih.